Ucondza khona-ke laphayana-ke kuSwazi Lives Matter, lanini sesinaye lapha noSimilo wakaVilakati, ungummeli wemalungelo ebantfu laphayana-ke, aphindze abe ngusihlalo weSwazi Lives Matter. Siyabusela Mphephetse kukaSwaziland News Online Radio ehlelweni lema-current affairs. Ya, namhla sine-special program, ngingathemba ukuthi niphilile. Siyavusela, Samngeti, siyavusela emaSwatini, siphilile. Libalele kunelanga kulamalanga eNgilandi. ENgilandi libalele, liyakhomaza la sikhona khona, ngathemba liyakhomaza emakhaya futhi. Ya, sengihlolile nale ngakini futhi liyakhomaza. Ke ngikuphi ngakini, kumbe ungabavusela kancane singakangeni endzabeni, njengoba ulapho eNgilandi, ubatshele nekuthi babase nemlilo noma kumbe nini basema-fireplace. Sibasa konke emlangeni. Ekhaya mina siphuma esiphocosini lapha kaNyama, esigulaneni, but sinekhaya nasemangwaneni elokishini proper location, kuthiwa i-lokishi girl. Kasi ngiyababona nje bafana bamile lapha kusetitolo, bahlangene namhla lokungumgcibelo, bakhuluma tona temzabalazo as always. Ingabe sesekito ke temzabalazo nang April 12, lapho khona ke maSwati amukwa emandla nga 1973, lese kuyawugcwala ke manje 49 years, sesiya ku 50 years. Ingabe ni Swazi Lives Matter nilungiseni ukuthi ke isetshenzwe lena ndzaba nokuthi kukhunjulwe lapho lokho lokwenteka nga 1973 decree la nga 1973? Eish, uyishaya kahle nje Nkosi, ngoba it's so easy to forget ukuthi 49 years, labaningi bethu bebangadalwa ngaleso sikhathi leso. Kepha-ke lokubuhlungu, le proclamation lena leyashaywa ngisobiza on the 12th of April 1973 yasi impacta singakadalwa, yasi impacta sesitelwe till this day. Impilo tethu ti-revolve around that proclamation, njengoba ushito ukuthi yasimuka emalungelo, yasibuka before size sibe nawo. So siyiSwazi Lives Matter sithi te angeke size sithule singasho lutho, angeke size sithule singalithathi leli thuba. Sahlangana, we came up with a few programs. Ngicela nje kuthatha leli thuba kubonga kakhulu kuma leaders ethu on the ground, because siyati ukuthi babhizi kanganani, kejana bavumile ukuthi bete batohlangana nathi. Angathi noma unaso yini isikhathi ngosukuthi nje ngithi run through lama programs lesitabe sinawo nekuthi tabe kunabo bani. Ungavele wente njalo ke Mphephethe, utokhona ukucacisela sive ukuthi kutawentekani nokuthi kutawuhamba kanjani. Ngiyabonga, thank you so much, Mlangeni. So iplani yethu beyithi kusukela kusasa ngelisomvo sitawuvela lapha ku-Twitter Space kusukela ngensimbi ye 8 p.m. Sitawufaka ema adverts in all the social media before the end of the day today. Besibona ukuthi nje kuleli langa lecala sivule nga one of our very own son of the soil, ummeli wethu Babethulani Maseko. Utawuba Babethulani Maseko utawuba na one of our very powerful women la esinabo eSwatini, make Duaphane, lotawukhuluma yena nge-impact yale 1973 proclamation on women and gender struggles. Utabe sekuthi-ke on the very same platform kube naThulani Maseko, lo human rights lawyer. Yena-ke wangcamane utasisita ukuthi asisherishele nge-constitutionalism and rule of law, aphinde afake ekhathi emalungelo ebantfu, the human rights and freedoms, bese sowufaka ekhathi nephalamende na-the way nje ilive lethu ligovernwa ngakhona, so i-legislature and governance. Kutawenteka kusasa lokhu ku-Twitter Space. Indlela lesibone ukuthi kutawulunga ngakhona kwekuthi siyi-spread le information over a few days noma over a week, because ukurasha kulesikhathi sanyalo akusebenzi. Sifuna kufunza, si-understande, bese sinathi siphuma siyofundzisa labanye. Kutabe sekuthi-ke kuleli langa lelilandzelako we are hoping sitawuba nawe Nkosi. We are hoping utawuchamuka wena usicace nge-impact lebenayo le 1973 proclamation on the role of media. And sizathu sekuthi sifune ukuthi uvele wena ngala is because sinayo i-understanding yokuthi uyabona lokuthi unayo i-understanding yokuthi i-media is just not le media wena, like your own platform, but it covers a lot of things. It basically covers the voice. So ma u-understanda kwekuthi le proclamation le imuka beyifuna kusimuka i-voice, but here you are today, solo you are one of those very, very few credited ema-voices emaswati. So siyethemba kanjalo, but umlaleli angathuki, sitayiposta everywhere le program yethu. Ngichubeke nje kancane, ngitawuphangisa mlangeni, kutabe sekuthi-ke the next day bese sesikhuluma nge-economy and trade, which is such key and very, very important timo tetfu temnotfo eSwatini. Lapho-ke besicele kubambisana na Pius Vilakati wakithi, umphephethe losuka lapha ka-CPS. Utasichacha ku-Twitter, abuye abe ku-Facebook, abuye abe Swaziland News as well. Emva kwaloko sitabe sesifake emathemba etfu kupresident we-PUDEMO, Mlungisi, President Mlungisi lovumile kutsi utawukhuluma nge-impact yale proclamation when it comes to land and traditional governance. And we were very strategic ngekuthi sicele these particular leaders because sibona ukuthi each and everyone una a certain experience in the content le emaswati atayi appreciate, and that's the reason sibabeke ngale ndlela esibabeke ngakhona. Bese masuka lapho-ke siya kumake make wethu, make Sibongile Mazibuko. Make Sibongile has been around for a while, ngakho simthembe ukuthi utasikhulumela nje ngale overall historical context, afake ekhathi i-education and health. Sitawukhumbula ukuthi make Sibongile phela uphuma kaSNAT, i-background yakhe, so it's very much fitting, and then unale advantage ye-history ke mlayeni. And then ngeke sishiye i-youth. We are relying on iSwayokho ukuthi itawubuya i-youth because iyathintseka nayo, ikhulume nge-youth and education, ikulinke nge-impact that proclamation lebe ngakhona. Utawunothisa ukuthi lokhu ngikhuluma ngiloku ngisebenzisa ligama lelithi proclamation, proclamation. Yes, mlayini, kube kunendlela yokuthi ngingalichaza ngesiswati, but this is one of the reasons lesibone ukuthi kumcoka lokuthi sihlangane kanje, because normally you will hear people say the 1973 decree, then kanti kumcoka lokuthi ube nale understanding kwekuthi kunemehluko kule decree nale proclamation. Le court leyashiwo Sobhuza was the proclamation, ngiyo lele yasigcilata, but sitaba nalo litfuba ukuthi sisherishelane yonke le information lena because i-knowledge is very, very key and it's very, very powerful. Sibonga kakhulu ke Mphephethe, ngethemba ukuthi ke so nathemba nangabe ngaphandle nangabe kukhona ke lokusele. Kuncane kakhulu lokusele, so kunalokunye three more lokusele. Kukhona one of our very own members weSwaziland Matter, Comrade Hleli lose Canada, utawubuya yena akhulume nge-safety and security, and she's gonna do this one justice. Bese we have a hope ekhaya kaSwalimo, kuna SG wakaSwalimo, Dr. Siphetfo. Siyathemba nemengameli weSwalimo, President Gawuzela Simelane, utawubuya naye afake ima-inputs akhe, bakhulume nje nge-future kwekuthi bacabanga ukuthi bona where do we go from here, bafake ekhathi naletinye timo. Ngiloko nje mlangeni. I hope kude lengushiyele ngaphandle, but njengoba ngishido, sitayiprinta le program yethu, siyishare in every social media platform.